Muaj txiv os. Muaj txiv lawm, nyob zoo os. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv los kuv hu ua Kab Zuag. Nyob zoo os. Nyob zoo. Neb tus npe hu li cas ne? Kuv npe hu Huas no. Xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Vaj. Kuv hu Nas xeem Hmoob Vaj. Neb tus xeem Hmoob Vaj os. Nyob zoo. Koj npe cas? Kuv hu Theej os. Nyob zoo. Koj lub npe cas? Lub npe hu Ntxhais no. Ntxhais. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Kuv npe hu Paj. Paj no. Nyob zoo, ntawd kuv yog Ceev na, hnub no kuv yuav coj nej los saib peb lub tshav pob thiab saib lawv yuav tub ntxhais hluas lawv xav li cas ntawm peb lub tshav pob no na. Thiab kuv yuav noog lawv npe, noog lawv tej Facebook thiab, yog leej twg xav paub ho xav ntsib no los ho nrog peb theo dõi peb cov video. Nyob zoo. Koj npe cas? Kuv hu Theej os. Kuv npe Neeb. Neeb no los? Neeb, Neeb thiab Xuas. Kuv xeem Hmoob Lis nyob xav Xi Pas Fis, Npam Looj Zaum. Koj ne? Ib yam nws xwb. Nej tus puas tau tus hlub? Tsis tau. Tsis tau. Muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 16 xyoo. 16 xyoo. 15 xyoo. 15 xyoo. Nej tus tsis em yom? Tsis thooj. Thov nej tus Facebook puas laib? Laib. Koj li cas? Kuv hu Maiv Theej. Maiv Theej. Leej Muam Xuas. Leej Muam Xuas no yom. Yog li leej twg xav tau tus nkauj zoo nkauj thiab xav tau nyiam tus ntxhais no ces sau ntawv rau nws laib na yom. Muaj coob coob tus cov neeg sab nraud lawv xav paub tias hluas nkauj Hmoob Nyab Laj puas nyiam thauj Hmoob Amelikas lossis lawv puas nyiam neeg muaj nyiaj no, nyob ntawm koj xav cas? Nyob ntawm kuv xav hais tias muaj nyiaj tsis muaj nyiaj los tsis ua cas, tsuas yog sib hlub. Yog tias yus sib nyiam ces yeej tsis muaj nyiaj los yeej sib tham tau. Yog li ib tug tub hluas tsis muaj nyiaj tiam sis ib tug thauj laus muaj nyiaj koj xaiv? Kuv xaiv tus tub hluas tsis muaj nyiaj tab nws yuav tsum hlub kuv, tsis hlub kuv tsis xaiv. Nyob zoo. Koj lub npe cas? Lub npe hu Ntxhais no. Ntxhais no. Xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Lis. Hmoob Lis. Muaj tsawg xyoo lawm? Xyoo no muaj 21 xyoo xwb. 21 xyoo. Puas tau muaj tus hlub? Muaj lawm. Muaj lawm. Khuv xim kawg nkaus uas ib tug ntxhais zoo nkauj tiam sis muaj tus hlub na yom. Yog li, yog tias leej twg xav nrog koj phooj ywg no puas laib? Thov koj tus Facebook. Tus Facebook Sai Amara. Sai Amara. Sai Amara. Ok, yog leej twg nyiam tus ntxhais no ces sau ntawv tuaj rau nws no yom, nws tus Facebook hu tias Sai Amara. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Kuv los kuv hu ua Kab Zuag. Kab Zuag xeem Hmoob tsi? Kuv xeem Hmoob Yaj. Xeem Hmoob Yaj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv laus laus lawm, kuv muaj nees nkaum ntau xyoo lawm na. Nees nkaum ntau xyoo, yog pes tsawg xyoo? Paub li ntawd xwb tau lawm. Li ntawd yog. Puas tau muaj tus hlub? Muaj lawm. Muaj lawm. Hnub no tuaj ntawm no koj pom tau hais tias puas lom zem? Kuv pom tau hais tias kuj lom thiab tab sis kuj tsis lom thiab. Tsis nco qab lawm, koj nyob qhov twg tuaj ne? Kuv los kuv nyob Nam Pos tuaj. Nam Pos los? Nyob pem Tsoom Teej los? Xung quanh đấy, gần đấy. Muaj tus hlub lawm yom? Yog li thov koj tus Facebook puas laib, yog tias muaj leej twg xav nrog koj phooj ywg puas laib? Tau kawg mas. Hu li cas? Zuzuka. Zuzuka na. Ntawm no yog peb tus ntxhais Hmoob zoo nkauj heev na yom, tiam sis mas tu siab tias nws muaj tus hlub lawm, tiam sis yog tias leej twg xav tau ua phooj ywg nrog nws no ces sau rau nws tus Facebook ne, Zuzuka no ne yom. Tus hlub ntawm no mas tsis tau txhais hais tias tus hlub li ntawd na, tus hlub mas muaj ntau ntau yam tus hlub os. Li ntawd thiab yog, yog li, a tsi, tus nyiam, leej twg tsis tau muaj tus hlub xav nyiam kuv no ces kav tsij nyiam na. Nyob zoo. Nyob zoo. Tij laug koj npe cas ne? Kuv Vas no. Vas no yog xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Xyooj. Xeem Hmoob Xyooj yog. Peb ib co. Tij laug muaj tsawg xyoo lawm? Xyoo no kuv muaj 25 xyoo. 25 xyoo lawm yog. Tus ntawm no yog koj tus hluas nkauj puas yog? Em gái, em gái. Em gái hay là người yêu yom? Em gái. Em gái. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Kuv npe hu Paj. Paj no xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Vwj. Hmoob Vwj. Muaj tsawg xyoo lawm? 21 xyoo. 21 xyoo lawm. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Puas xav muaj tus hlub thiab? Kuj xav tab mas nrhiav tsis laib. Yog li thaum tus Facebook puas laib? Laib. Hu li cas? Người lạ. Người lạ no. Yog tias leej twg nyiam txog tus hluas nkauj no ces sau ntawv rau nws tau na, nws lub Facebook tias người lạ no yom. Nyob zoo os. Koj npe cas? Kuv npe hu Thủy no. Thủy no los? Xeem Hmoob tsi os? Kuv xeem Hmoob Ham. Xeem Hmoob Ham. Muaj tsawg xyoo lawm? 17 xyoo. 17 xyoo. Tseem kawm ntawv los ua tsi os? Tsis kawm lawm. Tsis kawm lawm. Puas tau tus hlub? Tsis tau. Li thov koj tus Facebook laib? Tau mas. Hu li cas? Hu tias Hoàng Thị Thu Thủy no. Hoàng Thị Thu Thủy. Hoàng Thị Thu Thủy. Leej twg nyiam tus hluas nkauj no ces sau ntawv rau nws tau na yom. Li muaj coob leej los xav paub tias hluas nkauj Nyab Laj na puas nyiam thaub Hmoob Meskas thiab, yog li nyob li ntawm koj ne koj puas nyiam? Li no, ib tug tub hluas thiab ib tug thaub Hmoob Meskas koj nyiam leej twg dua? Nyiam tub hluas los. Ok. Hluas nkauj Hmoob Nyab Laj lawv tsis tshua nyiam thaub Hmoob Meskas na yom, txawm muaj nyiaj los yeej yuav tsis tau lawv txoj kev hlub na yom. Nyob zoo. Koj lub npe cas? Kuv lub npe hu Koom Xeem Ham. Koom Xeem Ham. Muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 19. 19 xyoo yom. Hnub no koj tuaj qhov twg tuaj? Tuaj pem Laj Hes tuaj. Laj Hes tuaj yom. Puas tau muaj tus hlub? Muaj. Muaj tus hlub lawm. Khuv xim kawg na yom, ib tug ntxhais zoo nkauj tiam sis muaj tus hlub lawm. Tsis ua cas, hnub tsis nrog tus hlub tuaj los? Tsis nrog. Li ntawd tus hlub puas tso siab os? Es lawv tuaj tab sis lawv mus ua ntej. Li ntawd yom. Tsis ua cas yom. Xyoo tshiab no koj pom tau hais tias puas lom zem thiab? Kuj los mas. Pom tau tias peb tuaj ntawm no hnub no lom zem thiab. Puas tau xav yuav txiv os? Tsis paub hais, xyov. Xav tsis xav. Yog tias nws tus hlub lawm yom, pom zaj video no ces tuaj yuav tsuag tsuag na, lawv thiaj xav ua nyab thiab yom. Ua tsaug na. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe ua cas? Kuv hu Ntsuab no. Ntsuab no xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Yaj. Hmoob Yaj los muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 19 xyoo. 19 xyoo. Puas tau muaj tus hlub? Muaj txiv. Muaj txiv lawm. Tsis ua cas yom. Nej nyob qhov twg tuaj? Peb nyob tim huyện Nậm Pồ tuaj. Nyob tim Nậm Pồ tuaj puas yog? Ua tsaug na. Nyob zoo os. Nyob zoo. Nej ob tug npe hu cas ne? Npe hu Huas no. Xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Vaj. Hu Nas xeem Hmoob Vaj. Nej ob tug xeem Hmoob Vaj os. Muaj tsawg xyoo lawm? 13 xyoos. Muaj 13 xyoos thiab. 13 xyoos thiab, tseem kawm ntawv los tsis kawm lawm? Kawm, tseem kawm. Tseem kawm. Puas tau muaj tus hlub os? Muaj. Muaj lawm yom? Muaj.